What's up, guys? Welcome back to my YouTube channel, Golwin Kongkrak. Chegou a hora. Solta o som. Ning duklo, ilitum angjir karlitang Sumila Ronghangpi aphan lapuson adai kave pin pen lapuson kephonang apot ning dukpik anlo neli hin to. Assam News Channel mate State News Channel atum kopi apotsi non anta labangso alamthe kapaklang ponpedet ma lake manghumeme alamlo. Halapu corona aphansi komane mask chikup kedet ho, komane lason ho, hala aphansi aphi si dun rong lapu ilitum aphan mange mate karlitang ilitum angjir Sumila Ronghangpi aphan ko-an e tutet net ilitum Assam havar along ko-an e kachesong dam sitame Assam News Channel atum abang non anta amek pen nanglangdunde lapen ano arjulongledet arno ingthong et asonsi ilitum kadokave tame theklong. Lasi laso abang ili ning oi olo bai kadokave ta. Lapen don marli neli hin pen ison alam kachiningri kangtung alam abangke lason henlo. Ilitum angjir karlitang Sumila Ronghangpi aphoto ahokvek kali pulote ilitum kaprek kaprek aphoto abangke pachethang tap nangnelo. Lata ahok kali pulote social media along pen remove etsi kemelo lapen aro duthulang. Labangso photo sitame ahok kali pulote social media pen remove etsi kemeji bon pusi neli ning matha. Kaprek aphoto long am thekthe mate kaprek aphoto avedetlo pute labangso aphoto anchot le post pon chot asonte pusi neli hin pen chiningri ponlo. Viewers ke-ong nangji lapen subscriber kelong nangji pu aphan abang ilitum non apor abang lason abang ilitum matha pon nangne lalo YouTube channel atum sitame. Lalo pini neli lamthe abang lapu-ansi ington-ik koklo lapen neli chokche lele do-an sitame diya po pusi chiningrilo. Kardom.